Phainai Osa Mwtai Terni o hapharo lukurokni muchungmano teibo mwchangkukmani khlaiwi tisanani naharmungo. Haino hai rangchakni dal bidal hamkukmani offer tubui phai sokphai phirkha Ma Kunjasri Jewellers. Aro mannai joto paimung tei rangchak swnamungni making charge ni sakao 30% discount. Aboni logi logi tongo 50,000 ni paimungo kaham kaham soka tei 1 lakh ni paimungo mannai kaisa gold coin. Aboni logi logi rupani kanmungni making charge ni sakao 100% discount. Phiyaba muitu narwkdi o offer tongnai 7 October salmarini simi 24 October salmari jora. Khatungma tei tongthokma bai kupulung wngwi phaithung norokni naitungmung tei paimung. Phiyaba norokni paimung Ma Kunjasri Jewellers ni thani simino wngthung. Swarna Bhavan ni wngwi joto Tripura ni lukurokno Osa Mwtai ni bagwi ani khani chibai tai kha kaham yapharo. Swarna Kamal Swarudorbar ni offer chengsajaknai 11 October ni simi 21st October jora. O Osa Mwtai ni offer o norok kwbangma podre pod soka tai discounts rokbo manwi mannai. Joto manwi paithani o norok rangchakni puisa tai 100% kammani yok o tai discount ni making charge o norok uki mannai. Khulumkha, o Osa Mwtai ni jorao norok jotoni nok nukhungono kaham kwrwng, tongthok chathok tei chwngsacha wngwi tongthung. Omo hai jora kahamni jorao Swarna Kamal Jewellers tubui phaikha norokni bagwi kaisa kaham offer. Oro jagao norok manai rangchakni bainao 25% khe khaiklaimung tei mega lucky draw o tongnai 40 gram ni rangchakni kanmanwi. Hwnkhe daily lucky draw khe tongnai kaitham home appliance. Tei oro jagao kwcham rangchakni manwino swlaiwi norok hallmark gwnang kwtal rangchakni manwi mananibo sep mano. O mandano rwgwi norok jotono no borokno ang kha bai khobo. Hwnkhe o Osa Mwtaini jora norok jotoni bagwino chwngsacha tei tongthotok wngwi tongthung. Hambai. Hambai. Radhakrishna জুয়েলারি নিয়ে এসেছে শারদীয়া স্বর্ণবাহার। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 225 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 75% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও পরীক্ষিত গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। এছাড়াও থাকছে মেগা ড্রতে তিনটি স্কুটি অথবা তিনটি হীরের নেকলেস জেতার দুর্দান্ত সুযোগ। সঙ্গে প্রতিদিন চারটি সোনার কয়েন জেতার সুযোগ, আর প্রত্যেক কেনাকাটায় থাকছে নিশ্চিত উপহার। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারির শারদীয় স্বর্ণবাহার চলবে 11 থেকে 20 অক্টোবর পর্যন্ত। প্রতিদিন খোলা থাকবে শোরুম। সকলকে জানাই সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর ও বিলোনিয়া। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স নিবেদন করছে বিশেষ একবিংশতি বার্ষিকী শারদীয়া স্বর্ণ সম্ভার 2023। সোমবার 9 অক্টোবর থেকে শুক্রবার 20শে অক্টোবর। সবার প্রিয় সোনা ও হীরের গয়নার আনন্দময় বার্ষিক প্রদর্শনী। প্রতিটি কেনাকাটায় নিশ্চিত স্বর্ণমুদ্রা, 20 গ্রাম ও তার ঊর্ধ্বে সোনার গয়নার কেনাকাটায়। তার নিচে প্রতি কেনাকাটাতেও থাকছে আকর্ষণীয় উপহার। 200 টাকার ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়না কেনাকাটায়, 75% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, 15% ছাড় গ্রহরত্নের এমআরপির ওপরে। Daily lucky draw গৃহস্থালী সামগ্রী, মেগা ড্র পাঁচটি স্কুটি, পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। শারদীয়া স্বর্ণ সম্ভার 2023, সোমবার 9 অক্টোবর থেকে শুক্রবার 20শে অক্টোবর। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, খোয়াই, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। আসন্ন শারদীয়ার এই পুণ্য লগ্নে ক্রেতা বন্ধুদের কাঙ্ক্ষিত সাজে সাজিয়ে তুলতে মা কুঞ্জশ্রী জুয়েলারি আরও একবার হাজির সোনার গহনার আকর্ষণীয় সম্ভার নিয়ে, যেখানে আপনারা পেয়ে যাবেন সোনার গহনার মজুরিতে 30 শতাংশের বিশেষ ছাড়। সাথে থাকছে প্রতি 50,000 টাকার কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার ও 1 লক্ষ টাকার কেনাকাটায় একটি সোনার কয়েন। এছাড়া যে কোনো রূপোর গহনার মজুরিতে পেয়ে যান 100 শতাংশের বিশেষ ছাড়। আকর্ষণীয় অফারগুলো চলবে শুধুমাত্র 7ই অক্টোবর থেকে 24শে অক্টোবর পর্যন্ত। তাই মেতে উঠুন পুজোর আনন্দে, আর কেনাকাটা হোক শুধুমাত্রই মা কুঞ্জশ্রী জুয়েলারির সাথে। মা কুঞ্জশ্রী জুয়েলারি, চম্পকনগর, পশ্চিম ত্রিপুরা। Swarnakomal Jewellers Sharad Argha Osa mwtaini bagwi kaham sokha tei khaikwlaimung rwjaknai 11th October ni simi 21 October jora. Mega Lucky Draw o tongnai 40 gram ni rangchakni kanmanwi tei Daily Lucky Draw o tongnai tinta home kitchen appliances, salbrum kanmanwi paimani logi o tongnai rangchakni puisa, 100% khaikwlaimung rwjaknai hirani kanmanwini bainao, 25% khaikwlaimung rwjaknai rangchakni kanmanwini bainao, salbrum paimani logi o sokhat bo rwjaknai. Kwcham rangchakni kanmanwino swlai kwtal hallmark gwnang rangchak painani sep kaham bo rwjaknai. Osa mwtaini tero chwngsasa wngwi tongthwng. Tripura hasteni joto lukurokno Osa mwtaini kha kaham yapharo. দুর্গোৎসবের আয়োজনে গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে স্বর্ণ শারদিয়া, 9ই অক্টোবর থেকে 21শে অক্টোবর পর্যন্ত। অফারে আছে প্রতি গ্রাম সোনার মজুরিতে 25%, হীরের গয়নাতে 15% ও গৃহরত্নের মূল্যের ওপর 10% ছাড়। ডেইলি লাকি ড্রয়ে Swarna Kamal ni wngwi joto Tripura ni lukurokno Osa mwtaini bagwi ani khani chibai tai kha kaham yapharo. Swarna Kamal Sharad ni offer chengsujaknai 11 October ni simi 21st October jora. O Osa mwtaini offer o norok kwbangma podre pod sokhat tai discounts rokbo manwi mannai. Joto manwi paithani o norok rangchakni puisa tai 100% kanmanwi o tai discount ni making charge o norok uki mannai. Khulumkha, o Osa mwtaini jorao norok jotoni nok nukhungono kaham kwrwng, tongthok chathok tei chwngsasa wngwi tongthwng. Omo hai jora kahamni jorao Swarna Kamal Jewellers tubui phaikha norokni bagwi kaisa kaham offer. Oro jagao norok manai rangchakni bainao 25% khe khaiklaimung tei mega lucky draw o tongnai 40 gram ni rangchakni kanmanwi. Hwnkhe daily lucky draw khe tongnai kaitham home appliance. Tei oro jagao kwcham rangchakni manwino swlaiwi norok hallmark gwnang kwtal rangchakni manwi mananibo sep mano. O mandano rwgwi norok jotono no borokno ang kha bai khobo. Hwnkhe o Osa mwtaini jora norok jotoni bagwino chwngsasa tei tongthotok wngwi tongthwng. Hambai. Hambai. Khulumkha, ang Khumbar Debbarma. Norok jotono no lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Haino hai koktisal horo flyover bridge sakao bike tei Baleno malkhungni bisingo thutailaimani bai chokha khoroknwi siklarokni langma. Borokni mung Biswajit Pal tei Subir Das. Mizoramni Bidhan Sabha chongmarino kitingwi tangsalo srapsani bagwi MBB birkhung kholao ongkhorkha Congressni hakotor ojama Rahul Gandhi. Birkhung kholaono haste Congressni ojamarok bai koksa panda achukha Congressni hakotor ojama Rahul Gandhi. Yago montri okra Doctor Manik Sahani mangpili twilaiwi chakrini sanmungo laharo ongkhorkha TET 1 tei TET 2 pass khlaijak candidates rok. Tangsalo borok rwngbedekni dagiphangni thani deputation rinani thangmani, phiyaba director kwrwini bagwi rwui manliya borok deputation. Samung sitra tangnairokni yago chopropjakha Smart City ni samung khlainai contractor. Osini Dhanuk mungwi khoroksa borokni yago bokhorok phatiriwi bujakha Nondon Sen mungwi khoroksa contractor. Patimung kok tisar horo Rajakhor Agulini Melar Math amchaio. Dakti dakti chwng pherangni bill kisa rwnani sanmungno khobwi bebagwi kaitham sanmungo tangsalo Buturiyani electric tangnok bwskango damnwi jorani bagwi sit-in demonstration o achukha CPIM ni Poschim Jela Committee. Manjakha CPIM ni haste ojama Manik De tei Poschim Jela Committee ni tangphang Roton Das no khobwi kubun ojamarok. Koktisal horo flyover bridge sakao bike tei Baleno malkhungni bisingo thutai laimani bai khoroknwi siklarokni langma chongmani patimungni koktwma mankheno tangsal phungo Agartala GB sak hamnogo thangwi nukhungni bororokno kha khamani yapharkha amchaini MLA Roton Chakraborty. Tabuk koktwma sukrubwi. Haino hai koktisal horo flyover bridge sakao bike tei Baleno malkhungni bisingo thutai laimani bai chokha khoroknwi siklarokni langma. Borokni mung Biswajit Pal tei Subir Das. Patimungni yagulo kharwi thangkha borokni bike no thutainai Baleno malkhungni driver. Khoroknwi khoroknwi khe borok sao hasteni flyover bridge. Khwnathani khwnathokya phano abo hai hwnwino hunu hanai salaiwi tongkha hasteni tongkosong lukurok. Lai thangnai 2022 bisini November talano hasteni flyover bridge lahar patimungo kwlaimani yagulo flyover bridge sakani kwlaiwi thwimani khoroktham siklarok. O patimungni bisisa kaya sini swkangno haino hai koktisal horo Agartala flyover bridge sakao TR01AE 9719 marini khungsa bike no thutaikha number kwrwi Baleno malkhung. Abo bai Agartala flyover bridge sakani kwlaiwi phaikha khoroksa sikla. Lahar patimung aboswkno kirima singsa, patimungni thaiono chokha khoroknwi siklani langma. Kerang kurung chakha borokni bike. Swrapsa jora tei lamaono kwlaiwi tongkha borokni mang kwthwi. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha West Agartala thanani police. যখন খবর পাইছি যে আমরা মোবাইলে ছিলাম, যে এখানে একটা বাইকের সাথে একটা বোলেরো গাড়ির একটা অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে আর কি। ঢাকা অ্যাক্সিডেন্ট। কোন জায়গায় হয়েছে অ্যাক্সিডেন্টটা? এটা ফ্লাইওভারে আর কি, ওভার। কিভাবে হয়েছে? আয়া কি দেখছেন? আমরা আয়া দেখছি যে আপনার একটা বাইক মানে পড়ে রয়েছে, আমরা লোক টোক আয়া পাইছি না। আর আমার এই গাড়িটা একটা মানে ক্যাপচার হয়েছিল ডাইন দিকে একটা মানে ওয়াল, রেলিংয়ের মধ্যে বাইরে চলে আসছে। এমনি কি কেউ কি আহত টাহত কিছু খবর পাইছে? আহত তো আমরা পাইছি না, তো শুনছি ফায়ার সার্ভিস জিবিতে শিফট করছে দুজনে। এখন অবধি কতজন আহত হয়েছে, কোনো খবর রয়েছে আপনাদের কাছে? দুইজন খবর পেয়েছি আমরা। দুইজন। কেউ কি উড়ালপুলে এই যে গতির একটা ব্যাপার, মানে পরপর বেশ কয়েকটা এই ধরনের ঘটনা ঘটছে, গতি নিয়ন্ত্রণের ক্ষেত্রে কোনো ধরনের ব্যবস্থা কি প্রশাসনের তরফ থেকে নেওয়া হবে? অবশ্যই নেওয়া হবে, অবশ্যই মানে নেওয়া হবে। কোনো স্পিড লিমিট মাপার মেশিন বা এরকম কোনো হয়ে গেছে। পুলিশ কাজ করছে তো, ডেইলি এই ব্যাপারে পুলিশ চেকিং করছে, সব কিছু করছে তো পুলিশ, সব করছে পুলিশ এবং কন্টিনিউয়াসলি। আচ্ছা, এমনিতে এখন অবধি কতজন মানে আহত হয়েছে? এই দুইজনের খবর পেয়েছি আমরা। আচ্ছা, রাত্রে 10টার পরে কি পুলিশ ব্যবস্থা রয়েছে এবং মানে হ্যাঁ, উড়ালপুলে? হ্যাঁ, শিওর, শিওর। এমনি গাড়িটা কোন দিক থেকে আসছিল? গাড়িটা আপনার ইয়ার থেকে আর কি, আমাদের এডিনগরের দিকে থেকে আগরতলা দিকে যাইতে আসলো। আর বাইকটা? বাইকটা খুব সম্ভবত এটা আপনি কিছু বোঝা যাইতেছে না, খুব সম্ভবত এডিনগরের দিকে আইতে আসলো। Aboni yagulo Agartala GB sak hamnogo twlangwi thangkha borokno fire service ni adongrok. Phiyaba khoroknwino thwikha hwnwi saklaikha saknainairok. Lahar patimungni mangpilino nugwi belaino kha swrwk swrwk nangjakha flyover bridge sakatwi lainai joto lukurok. না, না, এটা হেড, ও, না, এটা দেখছি, হেড, বাইকের মানে জিনিসপত্র পড়ে না, সাইডে দিয়ে হেড পড়ছে। আচ্ছা। আমি শুধু এর দূরে জানি, আমি আর কিছু জানি না। হেড কেমনে হের নামটা কি? হের নাম সুবীর দাস। বাড়ি? বাড়ি বণিক, তোমার চাম্পামুড়া না কি জানি একটা। কতজন আছিল তারা? হেরা বাইকের দুজনে আছে। কে কে, কে কে? নামটা কি দুজনের? একজনের নাম বিশ্বজিৎ আর এক তারা কই থেকে আইতাছিল? এটা আমার মোবাইল, আমার মোবাইল বাজে। হেরা আপনার টাউন থেকেই ওএনজিসি এটা আসলো। ইন্ডিয়া থেকে। গাড়িটা কি মনে হয় যে তোমার গাড়িটার কোনো একটা মানে দ্রুত গতিতে আসলো, এরকম কিছু কি মনে হয়? আমি কিচ্ছু দেখছি না, আমি আইসে শুধু দেখছি যে একজন নিচে পড়ে না, একজন বাইক কই থেকে আইতে আসলো? বাইক মানে ফ্লাইওভার থেকে আইতে আসলো। মানে, হ্যাঁ? মানে আগরতলা থেকে? টাউন থেকে, মেলাঘর। আচ্ছা। আর এর থেকে তোমার কি নাম? আমার নাম অম্বর চক্রবর্তী। বাড়ি কোনখানে? আমার বাড়ি, আসল বাড়ি ছনবন উদয়পুর। আমি ওএনজিসি থাকি, এর থেকে বেশি আমি কিছু বলতে পারতাম না। ধন্যবাদ। Patimungni yagulo malkhungni number plate khulogwi twlangwi kharwi thangkha bike no thutainai Baleno malkhungni driver. O patimung lahar patimung ya, pre-plan murder se hwnwi bo kok silsamung tisanani chengkha hasteni kisaswk tong kosong lukurok. Phiyaba police ni naitukmungono ongkhorwi phainai kubui koktwma. Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum, Chini Khorang. Mizoramni Bidhan Sabha chongmarino kitingwi tangsalo srapsani bagwi MBB birkhung kholao ongkhorkha Congressni hakotor ojama Rahul Gandhi. Birkhung kholaono haste Congressni ojomarok bai koksa panda achukha Congressni hakotor ojama Rahul Gandhi. Phainai 7 November salmario Mizoram hasteo khlaijaknani thangwi tongo Bidhan Sabha chongmari. Mizoram hasteni Bidhan Sabha chongmarino bwskango tonwi tangsalo Mizorambo thangnani bagwi Delhini ongkhormani Congressni hakotor ojama Rahul Gandhi. Phiyaba Mizoram thangmani lamao Agartala MBB birkhung kholao srapsani bagwi ongkhorkha Congressni hakotor ojama Rahul Gandhi. Birkhung kholaono haste Congressni ojamarok bai koksa pandao achukha Congressni hakotor ojama Rahul Gandhi. A salni koksa pandao manjakha Congressni haste achukphang Ashish Kumar Saha, MLA Sudip Roy Bormon, MLA Gopal Chandra Roy, ex MLA Deba Chandra Rangkhol, Sikla Congressni haste achukphang Rakhu Das akosong. Happily come. Yeah, yeah. No, I'll come. I'll happily come. I want to come. এটি জাস্ট, উনি প্রচারে যাচ্ছেন মিজোরাম নির্বাচনে। তো আগরতলা হয়ে, আগরতলা স্পেশাল ফ্লাইটে এসেছেন, এখান থেকে হেলিকপ্টার নিয়ে উনি মিজোরামে যাবেন। কালকে আবার বিকেলবেলা ফিরে আসবেন, আগরতলা হয়ে আবার দিল্লি যাবেন। তো উনি যখন এসছেন, উনি আমাদের বার্তা দিয়েছেন, জাস্ট এসো, কয়েকজনের সঙ্গে একটু কথাবার্তা বলবো। তো আমরা এসেছিলাম, কথাবার্তা সাংগঠনিক ব্যাপারে একটু কথাবার্তা হয়েছে, খুব একটা না। আর ত্রিপুরার খোঁজ খবর নিলেন, ত্রিপুরার মানুষ কীরকম আছে, এবং উনি আমাদের আশ্বস্ত করছেন পাঁচ রাজ্য নির্বাচনের পর উনি ত্রিপুরায় দুদিনের জন্য আসবেন। সাংগঠনিক বিষয়ে কি আলোচনা হয়েছে? না, আমাদের এটা দলীয় ব্যাপার, সংগঠন কী পর্যায়ে চলছে, নতুন নতুন কী করা উচিত, সবটা ব্যাপারে বলেছেন। আর পাঁচ রাজ্য নির্বাচনের পরে দুদিনের জন্য উনি এখানে আসবেন। Kaiba hasteni Bidhan Sabha chongmari paimani yagulo salnwini bagwi hasteo phainai hwnwi haste Congressni ojamarokno kok rwui kwlangkha Congressni hakotor ojama Rahul Gandhi. Koksa panda paimani yagulo haino hai charter flight bai Mizoram haste phaising lam rwkha Congress ni ha kotor ojoma Rahul Gandhi. Rajakhor Aguli ni simi Pranab ni kokthum chini khorang. Yago montri okra Doctor Manik Sahani mangpili twilaiwi chakrini sanmungo laharo ongkhorkha TET 1 tei TET 2 pass khlaijak candidates rok. Tangsalo borok rwngbedekni dakiphangni thani deputation rwnani thangmani, phiyaba director kwrwini bagwi rwui manliya borok deputation. Paithago chakrini sanmungo yago montri okra Doctor Manik Sahani mangpili twilaiwi laharo ongkhorkha TET 1 tei TET 2 pass khlaijak candidates rok. Borokni phirokmung TET 1 pass khlaijak tongo 194 tei TET 2 pass khlaijak tongo 165 candidate. Phiyaba tabukbo TET 1 tei TET 2 pass khlaijak candidates rokno chakri o twlangjakya kho. Kwbangma candidates rokni umor laiwi tongbaikha, aboni bagwi waisa bai borok jotono no recruitment khlaijaknani bagwi sanmung tisalaikha borok. আজকে আমরা এখানে মূলত আমরা একত্রিত হয়েছি। আপনারা জানেন, বিগত দিনে আমরা টিআরবিটি দপ্তরে আমরা এসেছিলাম। তো আজকে ডিরেক্টর স্যার উনি নেই অফিসে, তো ওনার সঙ্গে কিছুদিন আগে আমরা দেখা হয়েছিল। উনি বলেছেন যে দপ্তর থেকে কোনো অসুবিধা নেই আমাদের নিয়োগ করতে, এখন যদি সরকার চায় তাহলে আমাদের খুব শীঘ্রই নিয়োগ করা হবে। এখন আমাদের প্রশ্ন হলো যে সরকারের সঙ্গে তো আমরা দেখা করার অনেক চেষ্টা করছি। আমরা বিগত কয়েক মাস ধরেই বিভিন্ন ক্যাবিনেটের মন্ত্রীদের সঙ্গে দেখা করার চেষ্টা করছি। আমরা মুখ্যমন্ত্রী স্যারের সঙ্গে দেখা করার জন্য অনেকবার আমরা অ্যাপয়েন্টমেন্ট চেয়েছি, সেক্রেটারিয়েটে আমরা যোগাযোগ করেছি। ওনার বাড়িতে, ইভেন আমরা ওনার বাড়িতেও গিয়েছিলাম দেখা করার জন্য, কিন্তু আমরা দেখা করতে পারিনি। হয়তো বা উনি ব্যস্ত থাকার কারণে আমাদের সঙ্গে দেখা করতে চাইছেন না, বা অন্য কোনো কারণ থাকতে পারে। তো আমরা মুখ্যমন্ত্রী স্যারের উদ্দেশ্যে বিশেষ করে বলবো, কারণ যেহেতু শিক্ষা দপ্তরটা ওনার হাতে রয়েছে, আর তাই স্যারের উদ্দেশ্যে আমরা বলবো যে উনি যেন অতি সত্বর আমাদের, যারা আমরা কোয়ালিফাই করেছি 361 জন, আমাদেরকে যাতে অতি সত্বর নিয়োগ করার জন্য উনি যেন দপ্তরের সঙ্গে কথা বলেন এ ব্যাপারে, তাহলে মানে আমাদের যে সমস্যাটা, এই সমস্যাটার সমাধান হবে। তাই আমরা এটাই বলবো, কারণ ক্যাবিনেটের বিভিন্ন মন্ত্রীদের সঙ্গে দেখা করার পরও ওনারা যেটা বলছেন, ওনারা ওনাদের মতো করে বলছেন, বিষয়টা দেখবেন, কিন্তু দপ্তরটা যেহেতু ওনাদের হাতে নেই, তাই ওনারা সঠিকভাবে কিছু বলতে পারছেন না। তো তাই আমরা বলতে চাই মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী স্যারের উদ্দেশ্যে যে, স্যার, প্লিজ আমাদের বিষয়টা আপনি একটু গুরুত্ব সহকারে দেখুন। আমরা ঋণ নিয়ে, মানে, ঋণগ্রস্ত, আমরা অনেকের বয়স উত্তীর্ণ, আমরা বারংবার, মানে, অনেক দূর থেকে আমরা টিআরবিটি দপ্তরে আসছি। তাই আপনার কাছে অনুরোধ থাকবে স্যার, আমাদের বিষয়টা অতি সত্বর আমাদের কিভাবে নিয়োগ করা যায়, আপনি দপ্তরের সঙ্গে কথা বলে প্রয়োজনীয় পদক্ষেপ নেবেন, আমরা এই আশায় রাখছি। Patimungno twiwi hasteni montri okrani uansukmungo naharnani bagwi sanmung tisakha TET 1 tei TET 2 pass khlaijak candidates rok. Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum, chini khorang. Samung sitra tangnairokni yago chopropjakha Smart City ni samung khlainai contractor. Osini Dhanuk mungwi khoroksa borokni yago bokhorok phatiriwi bujakha Nondon Sen mungwi khoroksa contractor. Patimung kok tisar horo Rajakhor Agulini Melar Math amchaio. Rajakhor Agulio kwrwi keboni security, samung sitra khlainairokni yago jephuru phano chopropjagwi mano tong kosong bororok. Patimungni yagulobo kubui bustumung manano hwnwi kwrwi khatungjaknai. Rang puisa tei power gwnang bororokni thani simino tongo kok sanani right. Phiyaba mungsa thaio khwnajakya tong kosong bororokni uansukmung. Abono wngkha Tripura hasteni mukthang tongkhor. Rang bai se cholio oro kubuino tatal eba tatalno kubui khlainani kerong. Je bororokni yago rang tongo, borokno o hasteni kubui tei kaham kuk borok. Borokni yagono tongo kerong, bustumung tei khlainani right. Nini yago rang puisa kwrwi hinkhe swnamjaknai nwng tatal, borok hamya tei chukya borok. Abo hai tongkhorni kwcharono Smart City ni samung khlainai kainwi group ni contractor ni bisingo kok banglaimani patimungno kitingwi samung sitra khlainairokni yago chopropjakha Smart City ni samung khlainai contractor. Osini Dhanuk mungwi khoroksa borokni yago bokhorok phatiriwi bujakha Nondon Sen mungwi o contractor. Patimungni yagulo rohorjakha bono Agartala GB sakhamnogo. Patimungno twiwi bono chopropnairokni mungwi thanao FIR khlainai hwnwi sakha samung sitra tangnairokni yago chopropjaknai contractor Nondon Sen. আমি actually road and traffic সেফটির ওয়ার্কটা করতে আসলাম আর কি। কোন জায়গায়? আগরতলা, মানে স্মার্ট সিটির আন্ডারে পিডাব্লিউডি ডিভিশন 1-এর কাজটা মানে করতে আসলাম। কোন জায়গা থেকে কোন জায়গা? তো আপনি শহরে মেলার মাঠ টু প্যারাডাইস, প্যারাডাইস চৌমুহনী, তারপরে আপনার শহরে যা যা হইতেছে road marking and আচ্ছা, আচ্ছা। Traffic and road সেফটির যে ওয়ার্কগুলি হয়, এটা আমার ট্রাফিক থেকে করাইতেছে, ট্রাফিক আর পিডাব্লিউডি মিল্লা করাইতেছে। তো আমি অ্যাকচুয়ালি রাস্তায় যে কাজ করতেছে, লেবারগুলি আসলো, আমি মেলার মাঠে ক্লাবটার সামনে গিয়ে গাড়িটা নিয়ে দাঁড়াইছি আর কি। কোন ক্লাব? মেলার মাঠে এগিয়ে চলো ক্লাব। আচ্ছা। আমি তো বুঝছি না, মানে ব্যাপারটা হইছে, আমি হঠাৎ করে সে আমার আইয়া গাড়ির সামনে বাইকটা, স্কুটিটা রাইখা আমারে কইতাছে, আমি এখানে দাঁড়াইছি কে? সাম অশ্বিনী ধানক কিরা না। আচ্ছা। তো দাঁড়াইছি কি লেগে জিজ্ঞেস করছে, তো আমি কইছি আর কি, আমি দাঁড়াইছি। তো আমি যদি দাঁড়াইছি কইছি একবার করছে, পরে আবার কইছে, "এখানে কি লেগে দাঁড়াইছি?" তো আমি কইছি, "এমনি দাঁড়াইছি।" আসলে আমি তো কাজের কথা, মানে, তারপরে থার্ড টাইমে আমি কইছি যে আমি অ্যাকচুয়ালি রাস্তার কাজ করাইতেছি, এর লেগে আমি একটু দাঁড়াইছি। সে কথাটা কইতে না কইতে আমার নাকি টোনটা নাকি ভালো আসলো না, এরকম কইছে। কইছিলই আমার হঠাৎ করে আইছিল গাড়ির থেকে দরজাটা খুললেই আমার দুইজন ফ্রেন্ড আসলো আমার সঙ্গে, মানে বত, তারাও মানে সাডেনলি বুঝতেই পারছে না যে আমার হিট করে নেব। ছেলেটা ফট করে আমার মানে মুখটার মধ্যে, এই জায়গাটার মধ্যে, মাথার মধ্যে একটা কি জানি একটা লোহার কিছু একটা দিয়া হয়তো বা মানে মারছে, ঘাই মারছে। ঘাই মারছে মনে হইতেছিল। তারপরে আর একটা ঘুষি মারছে, মানে এতটুকুই আমি এসে করছি। তো আমি বুঝতে পারছি না। তো নাম কি জানি কইলো, অশ্বিনী ধানক। আচ্ছা, এই আর কি। মানে এ তো আগেও নাম আমি এমনও একটু অ্যাভয়েড করতে আসলাম কথাগুলি, কারণ এর সম্বন্ধে আগেও আমার জানা ছিল যে তো ছেলে হিসাবে কেমন, তো এর লিগে একটু অ্যাভয়েড করতে আসলাম। বাট এখন টাকা টুকা কি চাইছে আপনার কাছে? এরকমই মনে হইতে আসলো যে এরকম কিছু একটা তার মনে হইতে আসলো আমার আধিপত্য স্থাপন। সে তো আগে ওই সময়ে, মানে আগের সরকারি সময়ে তার তো খুব দাপটের ব্যাপার ছিল। তো এখন আমার দেখা যা মনে হইলো, মানে অ্যাটিটিউডটা যা ছিল যে এইভাবে সে ওই জায়গাটারে মানে ক্যাপচার করতে চাইছে। লাইক আধিপত্যটা ক্যাপচার করে আর ধরে রাখনের লেগে হয়তো একটা আমার মতো একটা নিরীহ ছেলের উপরে অ্যাটাকটা করে দিছে আর কি। কয়টার দিকে হইলো ঘটনাটা? এটা 11টা খুব সম্ভবত, ম্যাক্সিমাম 11:30টা, 11টার মধ্যেই। মানে আমি সত্যি মানে দুঃখিত, আমি কইতে, মানে আমি চিনি হ্যারে বাই ফেস, বা মানে কথা বলতে আসলো, কিন্তু এমনটা আমি আশা করছি না, এমনটা আমি আশা করছি না যে আমার উপরে এরকম একটা করবে। আর আমি যদি তার লগে মিসবিহেভ করতাম বা আমার লগে যদি তার কথা কাটাকাটি হতো, তাহলে আমি ধরে নিতাম। এটা আমি আশা করতে পারছি না। আমার খুব খারাপ লাগছে। আমার একটু আগেও ট্রাফিকের দুজন বড় অফিসারের সঙ্গে আমার টেলিফোনিক কথাবার্তা হয়েছে। আমি এদেরকে আমি বুঝাইছি না যে আমি একজন কন্ট্রাক্টর, রাস্তার কাজ করাইতেছি, এতটা ডিটেলস আমি কইতে পারছি না, কইছি না। তো এই আর কি, আমার সব থেকে বড় কথা হলো, আমারে যদি আপনারা আমারে ইনভেস্টিগেশন করতে পারবেন বা মেডিকেলও করাইতে পারেন, আমি কিন্তু ড্রিঙ্কস ফ্রিঙ্কস খাইছি না। আমার শুধু শুধু সে অ্যাটাকটা করছে একদম, মানে। না, না, আপনার কাছে কি আগে আপনার সঙ্গে ওনার সাথে কথা হয়েছে বা টাকা পয়সা কোনো লেনদেন? দেখেন, আমি টাকা পয়সার কথাটা মনে হয়, আমার মনে হয়েছে যে তার একটা ডিমান্ড হইতে পারে। ডিমান্ডটা কি হইতে পারে এটা তো আমি এখন মিথ্যা কথা কইলে তো আপনার সামনে আমি এরও ছোট করা হইবে, আমি এটা কইতাম। টাকা পয়সার কথাটা আমার এরকম কিছু পয়সা আমি মূলত কি বিষয়ে আপনার? শুধু শুধু এটা একটু আমি যা বুঝলাম আর কি, মনে হইল যে তার আধিপত্যটা সে ওই জায়গাতে, এরিয়াতে ধরে রাখার লেগাই, মানে ওইখানে যাতে তার সবাই মানে বাই ফেসে নামে, যাতে তার ওই দবদবাটা থাকে, এই কারণেই মনে হয় এই মানে অ্যাকশনটা। এখন কি আপনারা আইনের দ্বারস্থ? ডেফিনেটলি, রাজ্যে এমন একটা ভালো সরকার চলছে। আমি মানে সত্যিকারের আমার যে এমএলএ আছে, আমার এরিয়ার আমার এমএলএ সাহেব হলো চিফ মিনিস্টার সাহেব। তো আমি সত্যি আমি ওনারে খুব রেসপেক্ট করি। আমি আমার কাজের প্রশংসা উনি আমার করে, আমি তাদের থেকে সুষ্ঠু বিচার তো চাবো। আর আমার প্রশাসনের প্রতি সাংঘাতিক ভরসা আছে, ত্রিপুরা পুলিশের প্রতি আমার সাংঘাতিক ভরসা আছে। আমি এমন কিছু না, বাট যা বাই ইনভেস্টিগেশনে যা হয়, যতটুকু হয়, সেটাই আমি চাই, আর কিছু। আপনার নাম? আমার নাম নন্দন সেন। কোন জায়গায় বাড়ি? লক্ষ্মীনারায়ণ road. Phiyaba Smart City ni samungno twiwi jephuru phano Rajakhor Agulio patiwi mano kaisa kotor patimung, abo tei sanani kok kwrwi. Bureau Report, Chini Khorang. Dakti dakti chwng pherangni bill kisa rwnani sanmungno khobwi bebagwi kaitham sanmungo tangsalo Buturiani electric tangnok bwskango damnwi jorani bagwi sit-in demonstration o achukha CPIM ni Poschim Jela Committee. Manjakha CPIM ni haste ojama Manik De tei Poschim Jela Committee ni tangphang Roton Das no khobwi kubun ojamarok. Dakti dakti chwng pherangni bill kisa rwnani, chwng pherangno privatization khwlaimani mwthaknani tei Chwngpherangni jwngjalno sokomornani sanmungo tangsalo Buturiyani electric tangnok bwskango damnwi jorani bagwi sit-in demonstration o achukha CPIM ni Poschim Jila Committee. Manjakha CPIM ni haste ojama Manik De tei Poschim Jila Committee ni tangphang Roton Das no khobwi kubun ojamarok. Tabuksak jora 17 substation tei kaiba division no private company ni thani yapharwi rwkha haste haphang hwnwi sejamani kok sakha Poschim Jila Committee ni tangphang Roton Das. রাজ্য বিদ্যুৎ নিগমের হেডকোয়ার্টার্সের সামনে আমরা 2 ঘন্টার অবস্থান বিক্ষোভ সংগঠিত করছি। আমাদের দাবি, বিদ্যুৎকে বেসরকারিকরণ চলবে না। বিদ্যুতের দাম জনগণের সঙ্গে আলোচনা ছাড়া একতরফাভাবে নানা কৌশলে, কূটকৌশলে বৃদ্ধি করা চলবে না। আমাদের দাবি, রাজ্যের বিভিন্ন জায়গাতে বিদ্যুৎ দপ্তর, বিদ্যুৎ নিগমের অপদার্থতার কারণে, তাদের নিষ্ক্রিয়তার কারণে বিভিন্নভাবে বিদ্যুৎ ব্যবস্থা মুখ থুবড়ে পড়ছে, বিদ্যুৎ পরিষেবা বিপর্যস্ত হচ্ছে। এগুলো বন্ধ করতে হবে। এর সঙ্গে আরো অনেকগুলো বিষয় আছে, যেই বিষয়গুলো আমরা আমাদের এই বিক্ষোভ কর্মসূচিতে তুলে ধরছি। প্রথমত, আমি যে তিনটি বিষয় বললাম, এই ব্যাপারে আমি যা বলবো সেটা হচ্ছে যে বেসরকারিকরণ, এটা হচ্ছে বিজেপি সরকারের মূল আর্থিক নীতি। সরকার সর্বপ্রকার দায়িত্ব থেকে হাত তুলে নিচ্ছে। জনগণের প্রতি সরকারের কোনো অর্থনৈতিক দায়িত্ব থাকবে না, নেবে না। স্বাভাবিকভাবেই জনগণকে মুনাফা লোভী কর্পোরেট, বিদেশি এবং দেশি যারা পুঁজিপতি, তাদের হাতে ছেড়ে দিচ্ছে। অর্থাৎ profit maximisation of corporates, এই হচ্ছে তাদের নীতি, যাকে আমরা বলছি উদার নীতি। এই নীতি অনুসরণ করেই তারা বিদ্যুৎ ক্ষেত্রকে নানাভাবে গোটা পাওয়ার বা ইলেকট্রিসিটি তাকেই বেসরকারি হাতে তুলে দিচ্ছে এবং এই লক্ষ্যেই তারা কেন্দ্রে পার্লামেন্টে বিদ্যুৎ বিল 2020 আইন করার জন্য তারা উত্থাপন করেছে। আমরা প্রথম থেকে এই যে অপচেষ্টা, তার বিরুদ্ধে বিক্ষোভ দেখাচ্ছি। আজকে সুনির্দিষ্টভাবে এই বিদ্যুৎ নিগমের অফিসের সামনে এই ব্যাপারে আমরা বিক্ষোভ প্রদর্শন করছি। Hasteni joto lukurokni hamkraini bagwi borokni sanmungno supungwi rwjakya hwnkhe phainai salo kotor chobao ongkhornai CPIM hwnwibo damorokmung rwkha Poschim Jila Committee ni tangphang Roton Das. Rajakhor Aguli ni simi Pranabni kokthum, Chini Khorang. Kokti salhoro flyover bridge sakao bike tei Baleno malkhungni bisingo thutai laimani bai khoroknwi siklarokni langma chongmani patimungni koktwma mankheno tangsal phungo Agartala GB sak hamnogo thangwi nukhungni bororokno kha khamani yapharkha amchaini MLA Roton Chakraborty. Haino hai kokti salhoro flyover bridge sakao bike tei Baleno malkhungni bisingo thutai laimani bai chomani khoroknwi siklarokni langma. Borokni mung Biswajit Pal tei Subir Das. Patimungni yagulo kharwi thangkha borokni bike no thutainai Baleno malkhungni driver. Koktwmao saimankha kokti salhoro Agartala flyover bridge sakao TR01AE 9719 marini khungsa bike no thutaimani number kwrwi Baleno malkhung. Abo bai Agartala flyover bridge sakani kwlaiwi phaikha khoroksa sikla. Lahar patimung abo sukno kirima singsa, patimungni thaio no chokha khoroknwi siklani langma. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha West Agartala thanani police. Aboni yagulo Agartala GB sak hamnogo talangwi thangkha borokno fire service ni adongrok. Phiyaba khoroknwinono thwikha hwnwi sakha sak hamnokni sak nainairok. Borokni mung Biswajit Pal tei Subir Das. Thwinai Subir Das ni tongthai Modhya Champamura amchaio tei Biswajit Pal ni tongthai Anandanagar amchaio. দুর্ঘটনা সবাইকেই সতর্ক করা হয়, বেপরোয়াভাবে গাড়ি, বাইক যাতে না চালায়, নেশাগ্রস্ত অবস্থায় যাতে না চালায়। ঠিক দুর্গাপূজার প্রাক মুহূর্তে এই ধরনের ঘটনা, সে আমার এলাকার শুধু না, আমার দলীয় কর্মী, তার অকাল মৃত্যু আমাকে প্রচণ্ড আঘাত করেছে। তার বাবা মার তো মুখে ভাষাই নেই। এইরকম মৃত্যু যাতে আর না হয়, সবাই যাতে সতর্ক থাকে পূজার দিনগুলো, বিশেষ করে যারা রাস্তাঘাটে বাইক নিয়ে, গাড়ি নিয়ে চলাফেরা করি, সবাইকে বলবো, প্রাণটা অমূল্য, নিজেও বাঁচুন, অন্যকেও বাঁচান। আমি খুবই মর্মাহত আজকের এই বিভিন্ন মহল থেকে ফ্লাইওভার রাত্রে 10টার পরে বন্ধ করার দাবি উঠছে, সে বিষয়টা কি বলবেন? আমার মনে হয় তো করা যায়, তারপরে করে দিলে ভালোই হয়। সে বিষয় নিয়ে কি প্রশাসনের তরফ থেকে কোনো এখন অবধি উদ্যোগ গ্রহণ করা হবে? সেটা আমি ঠিক জানি না, প্রস্তাবে দাবি হচ্ছে এটা। আমার সুযোগ হলে আমি নিজেও অবশ্যই বলবো। Patimungno twiwi belai kha khamjakmani kok sakha MLA Ratan Chakraborty. Abo hai kheno kubui buj thumjaknani sanmung tisakha amchaini MLA Ratan Chakraborty. Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. Phainai Osa mwtai terni o hapharo lukurokni muchungmano teibo mwchang kukmani khlaiwi tisanani naharmungo. Haino hai rangchakni dal bidal hamkukmani offer tubui phai sokphai phirkha Ma Kunjasri Jewellers. Aro mannai joto paimung tei rangchak swnamungni making charge ni sakao 30% discount. Aboni logi logi tongo 50,000 ni paimungo kaham kaham sokat tei 1 lakh ni paimungo mannai kaisa gold coin. Aboni logi logi rupani kanmungni making charge ni sakao 100% discount. Phiyaba muitu narwkdi o offer tongnai 7 October salmarini simi 24 October salmari jora. Khatungma tei tongthokma bai kupulung wngwi phaithung norokni naitungmung tei paimung. Phiyaba norokni paimung Ma Kunjasri Jewellers ni thani simino wngthung. দুর্গোৎসবের আয়োজনে গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে স্বর্ণ শারদিয়া, 9ই অক্টোবর থেকে 21শে অক্টোবর পর্যন্ত। অফারে আছে প্রতি গ্রাম সোনার মজুরিতে 25%, হীরের গয়নাতে 15% ও গ্রহরত্নের মূল্যের ওপর 10% ছাড়। ডেইলি লাকি ড্রয়ে তিনটি স্বর্ণ মুদ্রা, মেগা ড্রয়ে দুটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। রয়েছে আপনার ঘরের পুরনো সোনার পরিবর্তে নতুন গয়না এক্সচেঞ্জের সুযোগ। স্বর্ণ শারদিয়া অফারের দিনগুলোতে রবিবারেও আমরা খোলা আছি। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, পিএনবি ব্যাংকের বিপরীতে। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স নিবেদন করছে বিশেষ একবিংশতি বার্ষিকী শারদিয়া স্বর্ণ সম্ভার 2023। সোমবার 9 অক্টোবর থেকে শুক্রবার 20শে অক্টোবর। সবার প্রিয় সোনা ও হীরের গয়নার আনন্দময় বার্ষিক প্রদর্শনী। প্রতিটি কেনাকাটায় নিশ্চিত স্বর্ণমুদ্রা, 20 গ্রাম ও তার ঊর্ধ্বে সোনার গয়নার কেনাকাটায়। তার নিচে প্রতি কেনাকাটাতেও থাকছে আকর্ষণীয় উপহার। 200 টাকার ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়না কেনাকাটায়, 75% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, 15% ছাড় গ্রহরত্নের এমআরপির ওপরে। Daily lucky draw গৃহস্থালী সামগ্রী, মেগা ড্র পাঁচটি স্কুটি, পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম। পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। শারদিয়া স্বর্ণ সম্ভার 2023, সোমবার 9 অক্টোবর থেকে শুক্রবার 20শে অক্টোবর। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, খোয়াই, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। আরে দাদা, এত খুশি? নতুন কম্পিউটার? নতুন কম্পিউটার। তো কত দিয়ে নিলে? বিশ্বাস হবে না, 7000 টাকা। কি? মাত্র 7000 টাকা? মাত্র 7000 টাকা। কোথা থেকে নিলে? Bright computer. Bright computer? তাহলে চলুন, আমরা ঘুরে আসি ব্রাইট কম্পিউটার থেকে। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Haino hai koktisal horo flyover bridge sakao bike tei Baleno malkhungni bisingo thutai laimani bai chokha khoroknwi siklarokni langma. Borokni mung Biswajit Pal tei Subir Das. Mizoramni Bidhan Sabha chongmarino kitingwi tangsalo srapsani bagwi MBB birkhung kholao ongkhorkha Congressni hakotor ojama Rahul Gandhi. Birkhung kholaono haste Congressni ojomarok bai koksa panda achukha Congressni hakotor ojama Rahul Gandhi. Yago montri okra Doctor Manik Sahani mangpili twilaiwi chakrini sanmungo laharo ongkhorkha TET 1 tei TET 2 pass khlaijak candidates rok. Tangsalo borok rwngbedekni dakiphangni thani deputation rinani thangmani, phiyaba director kwrwini bagwi rwui manliya borok deputation. Samung sitra tangnairokni yago chopropjakha Smart City ni samung khlainai contractor. Osini Dhanuk mungwi khoroksa borokni yago bokhorok phatirwi bujakha Nondon Sen mungwi khoroksa contractor. Patimung koktisal horo Rajakhor Agulini Melar Math amchaio. Dakti dakti chwng pherangni bill kisa rwnani sanmungno khobwi bebagwi kaitham sanmungo tangsalo Buturiani electric tangnok bwskango damni jorani bagwi sit-in demonstration o achukha CPIM ni Poschim Jela Committee. Manjakha CPIM ni haste ojama Manik De tei Poschim Jela Committee ni tangphang Roton Das no khobwi kubun ojamarok. Koktisal horo flyover bridge sakao bike tei Baleno malkhungni bisingo thutai laimani bai khoroknwi siklarokni langma chongmani patimungni koktwma mankheno tangsal phungo Agartala GB sak hamnogo thangwi nukhungni bororokno kha khamani yapharkha amchaini MLA Roton Chakraborty. Tabuk koktwma sukrubwi. Tangsalo TRTC Chairman Balai Gosavi ni yaktwi Chandrapur ISBT complex bisingo phiyogwi rwjakha Shibanshu Hotel and Guest House kwtalni duklam. Manjakha BJP ni Sodor President Osim Bhattacharjee, Chandrapur ISBT ni Secretary Biswajit Roy akosong. Kisa rang puisa baino thanglaisu khlainai lukurok Shibanshu Hotel and Guest House o mai chawi manai tei room booking khlaiwi manai hwnwi sakha TRTC Chairman Balai. আমরা মানুষের পরিষেবা দেওয়ার জন্য, ফ্যাসিলিটিস দেওয়ার জন্য আমরা চেষ্টা করছি এবং আমরা উদ্যোগ গ্রহণ করেছি। তো এখানে যেটা, যাদেরকে আমরা পিপিপি মডেলে এটা আমরা মডেল তাদেরকে দিয়েছি। তো এখানে ওনারা যে উদ্যোগটা নিয়েছেন, এটা সঠিক উত্তর, মানে উদ্যোগটা নিয়েছেন। কারণ এই মোটর স্ট্যান্ডে যারা আসছেন, দূর দূরান্তে ওরা যাবেন, খাওয়ার সময় বা বাসের টাইম, এগুলি মেনটেন করা একটু অসুবিধা হয়। তো এটা এই পরিষেবার মাধ্যমে এবং এখানে যদি সুশৃঙ্খলভাবে এই পরিষেবা দেওয়া যায়, অনেক সময় দূর দূরান্ত থেকে যাত্রীরা আগরতলায় আসেন, অনেক রাত্র হয়ে যায়, খাওয়ার ব্যবস্থা থাকে না, সেই ব্যবস্থাটা এখান থেকে ওনারা পাবেন। হ্যাঁ, তো এইভাবে পরিষেবা আমরা নূতনভাবে চিন্তা করছি যে পাবলিককে আরও কীভাবে আরও সুন্দর পরিষেবা দেওয়া যায়, সেইগুলো আমরা চেষ্টা শুরু করেছি। Rajakhor Agulini simi Omitni kokthum, Chini Khorang. Sabrum Kolasora amchaini counseling khlainaini nogo Agartala Joynagar amchaini umor kasukya sikli thwimani patimungno twiwi sejamani kok sakha Sara Bharat Ganatantrik Nari Samiti. Tangsalo kaisa kokthum panda khlaiwi patimungno sejamani kok sakha Sara Bharat Ganatantrik Nari Samitini netri Ruma Das. CPIM ni haste tangphang Jitendra Chaudhary ni yagulo haino hai Sabrum Kolasora amchaini patimungno twiwi soi kubui buj thumjaknani sanmung tisakha Sara Bharat Ganatantrik Nari Samiti. Tangsalo kaisa kokthum panda khwlaiwi patimungno sejamani kok sakha Sara Bharat Ganatantrik Nari Samiti ni netri Ruma Das. Abo hai kheno bwrwirokni sakao samung sitra khlaijakmani patimungo Mohila Commission ni mungsa saktharmung kwrwi hwnwibo koksilsamung tisakha Sara Bharat Ganatantrik Nari Samiti ni netri Ruma Das. সারা ভারত গণতান্ত্রিক নারী সমিতির যে এই বক্তব্য আমাদের রাজ্য সম্পাদিকা এবং আমাদের সর্বভারতীয় নেত্রী এখানে বলেছেন, আমরা গতকাল রাজ্য কমিটির যে সভা অনুষ্ঠিত হয়, সেই সভায় আমরা রাজ্য সরকারের কাছে ডিমান্ড রেখেছি। ডিমান্ডটা হলো এই যে এই নৃশংস ঘটনার তদন্ত করার জন্য রাজ্য সরকার সিট গঠন করুক, special investigation team, নতুবা এই অতল জলে ঘুরতে থাকবে, এটা হতে পারে না। তাই আমরা সারা ভারত গণতান্ত্রিক নারী সমিতি স্পেসিফিক রাজ্য সরকারের কাছে বলেছি, আপনাদের মাধ্যমে আমরা ডিজিপির কাছেও বলবো যে এই সাবরুমের এই ঘটনার পরিপ্রেক্ষিতে এই যে একটা গোষ্ঠী তৈরি হয়েছে মেয়েদের উপর এই ধরনের লাভ জিহাদ এবং ঘর ওয়াপসি, হ্যাঁ, ঘর ওয়াপসিও একটা আছে। তো এই বিষয়গুলোর ক্ষেত্রে যাতে রাজ্য সরকার সিট গঠন করে, রাজ্য স্বরাষ্ট্র দপ্তর যাতে সিট গঠন করে, এই ডিমান্ডটা আমরা সংগঠনের তরফ থেকে রেখেছি। Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum, Chini Khorang. Phainai Osa mwtaini salno bwskango tonwi tangsalo Bottarani Shiv Mondir amchaio lama lampra phalaikha BJP Mohila Morchani adongjwksong. Manjakha BJP Mohila Morchani achukphang yakchu Ojanta Bhattacharjee no khobwi kubun adongjwksong. A salo yago yago waphra twilaiwi lama lampra phalaikha BJP Mohila Morchani adongjwksong. কিছুদিন বাদেই আমাদের শারদীয় দুর্গোৎসবের ষষ্ঠী পুজো থেকে শুরু হবে আমাদের অনেক আনন্দের দিন। আর এই আনন্দের মধ্যেও আমরা যাতে স্বচ্ছতাকে মাথায় রাখি, স্বচ্ছতাকে যাতে চিন্তা করি, সারা শহর পরিষ্কার পরিচ্ছন্ন থাকুক। যারা আমরা পুজোতে বেরোবো, আমাদের সঙ্গে আমাদের ছেলে মেয়েরা থাকবে, বয়স্ক আমাদের পিতা মাতারা থাকবেন, সবাই যাতে পরিচ্ছন্নতার মধ্যে পুজোর আনন্দ উপভোগ করতে পারে, এর জন্য রাজ্য মহিলা মোর্চার তরফে স্বচ্ছ ভারত অভিযানের অঙ্গ হিসেবে আমরা আজকে বটতলা শিব মন্দির এবং শিব মন্দিরের আশপাশটায় স্বচ্ছ ভারতের কার্যক্রম করার জন্য আমরা উদ্যোগ নিয়েছি এবং সেই হিসেবে আমাদের রাজ্য মহিলা মোর্চার সমস্ত দিদিরা সবাই সকাল সকাল চলে এসেছেন এবং আজকে আমরা এই অংশটা করেছি। আরেক সময় আমরা প্রয়োজনে অন্যান্য দিকেও যদি করার প্রয়োজন হয় আমরা করব। মূলত এই পুজো পরিক্রমাকে সামনে রেখে, সামনের পুজোর কয়দিনকে সামনে রেখে, মা দুর্গার আগমনীকে সামনে রেখে আমাদের শহর, আমাদের পাড়া, আমাদের বাজার, আমাদের মন্দির, আমাদের রাস্তাঘাট সব যেন পরিষ্কার পরিচ্ছন্ন থাকে, সবাই যাতে সুস্থতার মধ্যে পুজোর আনন্দ উপভোগ করতে পারে, এটাই আমাদের মূল উদ্দেশ্য আছে। Bureau Report, Chini Khorang. Achomsa kwchangmani mwktwrwini sijakha Trinamool Congress bodol. Manwi khwnwini mulaja bangmani patimungno sejawi tangsalo Gurkha Bosti amchaini Food Department tangrok bwskango khadumani phunukha Trinamool Congress ni adongrok. Bidhan Sabha chongmarini yagulo hatini kwmajak mwkhwtwng haikhe hasteni kwmawi thangmani Trinamool Congress bodol. Phiyaba achomsa kwchangmani mwktwrwini sijakha pilot eba achukphang kwrwi Trinamool Congress bodol. Manwi khwnwini mulaja bangmani patimungno sejawi tangsalo Gurkha Bosti amchaini Food Department tangnok bwskango khadumani phunukha Trinamool Congress ni adongrok. Hakotor haphang bai baksa haste haphangbo jumla hwnwi koksilsamung tisakha Trinamool Congress ni sikla neta Shantanu Saha. আপনারা সবাই অবগত আছেন যে ত্রিপুরা রাজ্যে সবথেকে বড় যদি কোনো উৎসব থাকে, সেটা দুর্গা উৎসব। সমস্ত ধর্ম, জাত, পাত, ধর্ম, বর্ণ মিলমিশে সবাই মিলে এই শারদীয় উৎসবে সবাই আনন্দে মেতে ওঠে। কিন্তু আমরা লক্ষ্য করতে পারছি যে বর্তমান যে ব্যর্থ সরকার চলছে, সেই সরকার এই দুর্গাপূজার প্রাক মুহূর্তে এসে এই বাজারে যেইভাবে চালের দাম, ডালের দাম, সবজির দাম, মাছ মাংসের দাম যেভাবে প্রতিনিয়ত মূল্য বৃদ্ধি হচ্ছে, তার বিরুদ্ধে আমরা আজকে খাদ্য দপ্তরে এসেছি। এবং আপনারা সবাই অবগত আছেন যে আমরা দেখলাম আজ থেকে 10-12 দিন আগে একটা প্রেস মিট করে সরকার বলেছিল যে তারা রেশনে নাকি সমস্ত গ্রাহকদের তারা চাল, তারপর ডাল, তেল, তারপর আটা, ময়দা, সমস্ত জিনিস দেবে। কিন্তু আজকে মহালয়া শেষ হয়ে দ্বিতীয় দিন প্রায় শেষ, পুজো শুরু হয়ে যাচ্ছে, এখনো পর্যন্ত এই রাজ্যের মানুষ কিছু পায়নি। তারা যেইভাবে দিল্লির সরকার জুমলা দিয়ে ভারতবর্ষের মানুষকে ঠকাচ্ছে, ঠিক একই প্রসেসে ত্রিপুরা রাজ্যের সরকারও ত্রিপুরা রাজ্যের জনগণকে তারা জুমলা দিয়ে ঠকাচ্ছে। আজকে রেশনগুলোতে ডাল নেই, রেশনগুলোতে চাল নেই পূজার প্রাক মুহূর্তে এসে। তাই আমরা আজকে ত্রিপুরা প্রদেশ তৃণমূল কংগ্রেস, আজকে আমরা খাদ্য দপ্তরের সামনে এসে ধর্নায় বসেছি। যতক্ষণ পর্যন্ত না খাদ্য দপ্তর আমাদেরকে আশ্বস্ত করবেন যে এই রাজ্যের যারা জনসাধারণ, যারা দরিদ্র সীমার নিচে বসবাস করে, সাধারণ মানুষ, তারা যতক্ষণ পর্যন্ত না চাল, ডাল, তেল এই সমস্ত জিনিসগুলো তারা পাবে এবং বাজারে যেইভাবে মূল্য বৃদ্ধি হচ্ছে সেটা যেভাবে না হ্রাস করতে পারবে, ততক্ষণ পর্যন্ত আমরা এখানে বসে থাকব। Bureau Report, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimanani bagwi choyawi nai tongdi Chini Khorang. তিনটি স্বর্ণমুদ্রা মেগা ড্রয়ে দুটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ রয়েছে। আপনার ঘরের পুরনো সোনার পরিবর্তে নতুন গয়না এক্সচেঞ্জের সুযোগ। স্বর্ণ শারদীয়া অফারের দিনগুলোতে রবিবারেও আমরা খোলা আছি। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, পিএনবি ব্যাংকের বিপরীতে। एक double scoop vanilla. Thanks, bro. नया हीरो ज़ूम है। इसके तो बड़े टायर्स है। इससे तू रिवर कैफे जा सकता है। और इसके अमेजिंग पिकअप से हिल पॉइंट का बेस्ट व्यू अपना और corner bending lights, जंगल में छिपे फॉरेस्ट फेस्ट तक पहुंचने के लिए। और तू ज़ूम पे क्या कर रहा है? Plain vanilla. हाँ, यही सब मैं करके आया। और ये वनीला तेरे लिए। अब हर राइड, हर गेम बड़ा बना ले। आ गया है नया हीरो ज़ूम। ज़ूम मचा ले। Pa ni sa re ga sa re pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। Phainai Osa Mwtai terni o hapharo lukurokni muchungmano teibo mwchang kukmani khlaiwi tisanani naharmungo. Haino hai rangchakni dal bidal hamkukmani offer tubui phai sokphai phirkha Ma Kunjasri Jewellers. Aro mannai joto paimung tei rangchak swnamungni making charge ni sakao 30% discount. Aboni logi logi tongo 50,000 ni paimungo kaham kaham sokat tei 1 lakh ni paimungo mannai kaisa gold coin. Aboni logi logi rupani kanmungni making charge ni sakao 100% discount. Phiyaba muitu narwkdi o offer tongnai 7 October salmarini simi 24 October salmari jora. Khatungma tei tongthokma bai kupulung wngwi phaithung norokni naitungmung tei paimung. Phiyaba norokni paimung Ma Kunjasri Jewellers ni thani simino wngthung. Swarna Bhavan-ni wngwi joto Tripurani lukurokno Osa Mwtaini bagwi ani khani chibai tai kha kaham yapharo. Swarna Kamal Sorodarbarni offer chengsajaknai 11 October ni simi 21st October jora. O Osa mwtaini offer o norok kwbangma podrepod sokat tei discounts rokbo manwi mannai. Joto manwi paithani o norok rangchakni puisa tei 100% company o tei discount ni making charge o norok ukui mannai. Khulumkha, o Osa mwtaini jorao norok jotoni nok nukhungono kaham kwrwng, tongthok chathok tei chwngsacha wngwi tongthok. Omo hai jora kahamni jorao Swarna Kamal Jewellers tubui phaikha norokni bagwi kaisa kaham offer. Oro jagao norok manai rangchakni bainao 25% khe khaiklaimung tei mega lucky draw o tongnai 40 gram ni rangchakni kanmanwi. Hwnkhe daily lucky draw khe tongnai kaitham home appliance. Tei oro jagao kwcham rangchakni manwino swlaiwi norok hallmark gwnang kwtal rangchakni manwi manani bo sep mano. O pandano rwgwi norok jotono no borokno ang kha bai khobo. Hwnkhe o Osa mwtaini jora norok jotoni bagwino chwngsacha tei tongthotok wngwi tongthung. Hambai. Radhakrishna জুয়েলারি নিয়ে এসেছে শারদীয়া স্বর্ণবাহার। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 225 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 75% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও পরীক্ষিত গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। এছাড়াও থাকছে মেগা ড্রতে তিনটি স্কুটি অথবা তিনটি হীরের নেকলেস জেতার দুর্দান্ত সুযোগ, সঙ্গে প্রতিদিন চারটি সোনার কয়েন জেতার সুযোগ, আর প্রত্যেক কেনাকাটায় থাকছে নিশ্চিত উপহার। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারির শারদীয় স্বর্ণবাহার চলবে 11 থেকে 20 অক্টোবর পর্যন্ত। প্রতিদিন খোলা থাকবে শোরুম। সকলকে জানাই সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর ও বিলোনিয়া। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স নিবেদন করছে বিশেষ একবিংশতি বার্ষিকী শারদীয়া স্বর্ণ সম্ভার 2023। সোমবার 9 অক্টোবর থেকে শুক্রবার 20শে অক্টোবর। সবার প্রিয় সোনা ও হীরের গয়নার আনন্দময় বার্ষিক প্রদর্শনী। প্রতিটি কেনাকাটায় নিশ্চিত স্বর্ণমুদ্রা, 20 গ্রাম ও তার ঊর্ধ্বে সোনার গয়নার কেনাকাটায়। তার নিচে প্রতি কেনাকাটাতেও থাকছে আকর্ষণীয় উপহার। 200 টাকার ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়না কেনাকাটায়, 75% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, 15% ছাড় গ্রহরত্নের এমআরপির ওপরে। Daily lucky draw গৃহস্থালী সামগ্রী, মেগা ড্র পাঁচটি স্কুটি, পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। শারদীয়া স্বর্ণ সম্ভার 2023, সোমবার 9 অক্টোবর থেকে শুক্রবার 20শে অক্টোবর। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, খোয়াই, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। আসন্ন শারদীয়ার এই পুণ্য লগ্নে ক্রেতা বন্ধুদের কাঙ্ক্ষিত সাজে সাজিয়ে তুলতে মা কুঞ্জশ্রী জুয়েলারি আরও একবার হাজির সোনার গহনার আকর্ষণীয় সম্ভার নিয়ে, যেখানে আপনারা পেয়ে যাবেন সোনার গহনার মজুরিতে 30 শতাংশের বিশেষ ছাড়। সাথে থাকছে প্রতি 50,000 টাকার কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার ও 1 লক্ষ টাকার কেনাকাটায় একটি সোনার কয়েন। এছাড়া যে কোনো রূপোর গহনার মজুরিতে পেয়ে যান 100 শতাংশের বিশেষ ছাড়। আকর্ষণীয় অফারগুলো চলবে শুধুমাত্র 7ই অক্টোবর থেকে 24শে অক্টোবর পর্যন্ত। তাই মেতে উঠুন পুজোর আনন্দে, আর কেনাকাটা হোক শুধুমাত্রই মা কুঞ্জশ্রী জুয়েলারির সাথে। মা কুঞ্জশ্রী জুয়েলারি, চম্পকনগর, পশ্চিম ত্রিপুরা। Swarnakomal Jewellers Sharad Argha Osa mwtaini bagwi kaham sokhat tei khaikwlaimung rwjaknai 11th October ni simi 21 October jora. Mega lucky draw o tongnai 40 gram ni rangchakni kanmanwi tei daily lucky draw o tongnai tinta home kitchen appliances, salbrum kanmanwi paimani logi o tongnai rangchakni puisa, 100% khaikwlaimung rwjaknai hirani kanmanwini bainao, 25% khaikwlaimung rwjaknai rangchakni kanmanwini bainao, salbrum paimani logi o sokhat bo rwjaknai. Kwcham rangchakni kanmanwino swlai kwtal hallmark gwnang rangchak painani sep kaham bo rwjaknai. Osa mwtaini tero chwngsasa wngwi tongthwng. Tripura hasteni joto lukurokno Osa mwtaini kha kaham yapharo. দুর্গোৎসবের আয়োজনে গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে স্বর্ণ শারদিয়া, 9ই অক্টোবর থেকে 21শে অক্টোবর পর্যন্ত। অফারে আছে প্রতি গ্রাম সোনার মজুরিতে 25%, হীরের গয়নাতে 15% ও গৃহরত্নের মূল্যের ওপর 10% ছাড়। ডেইলি লাকি ড্রয়ে তিনটি স্বর্ণমুদ্রা, মেগা ড্রয়ে দুটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। রয়েছে আপনার ঘরের পুরনো সোনার পরিবর্তে নতুন গয়না এক্সচেঞ্জের সুযোগ। স্বর্ণ শারদিয়া অফারের দিনগুলোতে রবিবারেও আমরা খোলা আছি। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, পিএনবি ব্যাংকের বিপরীতে। एक double scoop vanilla. Nice, bro. नया हीरो ज़ूम है। इसके तो बड़े टायर्स हैं। इससे तू रिवर कैफे जा सकता है। और इसके अमेजिंग पिकअप्स हैं। हिल पॉइंट का बेस्ट व्यू अपना। और corner bending lights. जंगल में छिपे फॉरेस्ट फेस्ट तक पहुंचने के लिए। और तू ज़ूम पे क्या कर रहा है? Plain vanilla. हाँ, यही सब मैं करके आया। और ये वनीला तेरे लिए। अब हर राइड, हर गेम बड़ा बना ले। आ गया है नया हीरो ज़ूम। ज़ूम मचा ले। Pa ni sa re ga sa re pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। Phainai Osa mwtai terni o hapharo lukurokni muchungmano teibo mwchangkukmani khlaiwi tisanani naharmungo. Haino hai rangchakni dal bidal hamkukmani offer tubui phai sokphai phirkha Ma Kunjasri Jewellers. Aro mannai joto paimung tei rangchak swnamungni making charge ni sakao 30% discount. Aboni logi logi tongo 50,000 ni paimungo kaham kaham sokat tei 1 lakh ni paimungo mannai kaisa gold coin. Aboni logi logi rupani kanmungni making charge ni sakao 100% discount. Phiyaba muitu narwkdi o offer tongnai 7 October salmarini simi 24 October salmari jora. Khatungma tei tongthokma bai kupulung wngwi phaithung norokni naitungmung tei paimung. Phiyaba norokni paimung Ma Kunjasri Jewellers ni thani simino wngthung. Swarna Bhavanni wngwi joto Tripurani lukurokno Osa mwtaini bagwi ani khani chibai tai kha kaham yapharo. Swarna Kamal Sorodorbani offer chengsajaknai 11 October ni simi 21st October jora. O Osa mwtaini offer o norok kwbangma podre pod sokat tai discounts rokbo manwi mannai. Joto manwi paithani o norok rangchakni puisa tai 100% kammani yok o tai discount ni making charge o norok uki mannai. Khulumkha, o Osa mwtaini jorao norok jotoni nok nukhungono kaham kwrwng, tongthok chathok tei chwngsacha wngwi tongthung. Omo hai jora kahamni jorao Swarna Kamal Jewellers tubui phaikha norokni bagwi kaisa kaham offer. Oro jagao norok manai rangchakni bainao 25% khe khaiklaimung tei mega lucky draw o tongnai 40 gram ni rangchakni kanmanwi. Hwnkhe daily lucky draw khe tongnai kaitham home appliance. Tei oro jagao kwcham rangchakni manwino swlaiwi norok hallmark gwnang kwtal rangchakni manwi mananibo sep mano. O mandano rwgwi norok jotono no borokno ang kha bai khobo. Hwnkhe o Osa mwtaini jora norok jotoni bagwino chwngsacha tei tongthotok wngwi tongthung. Hambai. Hambai. Radhakrishna জুয়েলারি নিয়ে এসেছে শারদীয়া স্বর্ণবাহার। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 225 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 75% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও পরীক্ষিত গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। এছাড়াও থাকছে মেগা ড্রতে তিনটি স্কুটি অথবা তিনটি হীরের নেকলেস জেতার দুর্দান্ত সুযোগ, সঙ্গে প্রতিদিন চারটি সোনার কয়েন জেতার সুযোগ, আর প্রত্যেক কেনাকাটায় থাকছে নিশ্চিত উপহার। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারির শারদীয় স্বর্ণবাহার চলবে 11 থেকে 20 অক্টোবর পর্যন্ত। প্রতিদিন খোলা থাকবে শোরুম। সকলকে জানাই সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর ও বিলোনিয়া। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স নিবেদন করছে বিশেষ একবিংশতি বার্ষিকী শারদীয়া স্বর্ণ সম্ভার 2023। সোমবার 9 অক্টোবর থেকে শুক্রবার 20শে অক্টোবর। সবার প্রিয় সোনা ও হীরের গয়নার আনন্দময় বার্ষিক প্রদর্শনী। প্রতিটি কেনাকাটায় নিশ্চিত স্বর্ণমুদ্রা, 20 গ্রাম ও তার ঊর্ধ্বে সোনার গয়নার কেনাকাটায়। তার নিচে প্রতি কেনাকাটাতেও থাকছে আকর্ষণীয় উপহার। 200 টাকার ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়না কেনাকাটায়, 75% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, 15% ছাড় গ্রহরত্নের এমআরপির ওপরে। Daily lucky draw গৃহস্থালী সামগ্রী, মেগা ড্র পাঁচটি স্কুটি, পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। শারদীয়া স্বর্ণ সম্ভার 2023, সোমবার 9 অক্টোবর থেকে শুক্রবার 20শে অক্টোবর। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, খোয়াই, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। আসন্ন শারদীয়ার এই পুণ্য লগ্নে ক্রেতা বন্ধুদের কাঙ্ক্ষিত সাজে সাজিয়ে তুলতে মা কুঞ্জশ্রী জুয়েলারি আরও একবার হাজির সোনার গহনার আকর্ষণীয় সম্ভার নিয়ে, যেখানে আপনারা পেয়ে যাবেন সোনার গহনার মজুরিতে 30 শতাংশের বিশেষ ছাড়। সাথে থাকছে প্রতি 50,000 টাকার কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার ও 1 লক্ষ টাকার কেনাকাটায় একটি সোনার কয়েন। এছাড়া যে কোনো রূপোর গহনার মজুরিতে পেয়ে যান 100 শতাংশের বিশেষ ছাড়। আকর্ষণীয় অফারগুলো চলবে শুধুমাত্র 7ই অক্টোবর থেকে 24শে অক্টোবর পর্যন্ত। তাই মেতে উঠুন পুজোর আনন্দে, আর কেনাকাটা হোক শুধুমাত্রই মা কুঞ্জশ্রী জুয়েলারির সাথে। মা কুঞ্জশ্রী জুয়েলারি, চম্পকনগর, পশ্চিম ত্রিপুরা। Swarnakamal Jewellers Sharad Argha Osa mwtaini bagwi kaham sokha tei khaikwlaimung rwjaknai 11th October ni simi 21 October jora. Mega Lucky Draw o tongnai 40 gram ni rangchakni kanmanwi tei Daily Lucky Draw o tongnai tinta home kitchen appliances, salbrum kanmanwi paimani logi o tongnai rangchakni puisa, 100% khaikwlaimung rwjaknai hirani kanmanwini bainao, 25% khaikwlaimung rwjaknai rangchakni kanmanwini bainao, salbrum paimani logi o sokhat bo rwjaknai. Kwcham rangchakni kanmanwino swlai kwtal hallmark gwnang rangchak painani sep kaham bo rwjaknai. Osa